ecchi 24 tarik January mas 2026 Ingreji. 2569 Buddho bojorot Jarol Suri 2 nombor adamot, Jarol Suri 2, mane 2 nombor Jarol Suri adamot begor huji Buddho Viharot tole ecche sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika gune auje sroddhai ayojon gocche dhormo sobhabot belle madanot. Prottomot mui Buddhore bondona guri, dhormore bondona, songhore bondona, ar mo dagedi bocche sroddheyo bhantere mui bondona gorong. Se poredi jidukko ecche ibot dayok dayika eccho, toma proti mor poranor murottun, poranor ribengottun, tomar proti moitri ar hojpana janei janei hoyekkan Dhamma hoda arambho gorongor. Mui hobor pang, ami tumi bekkun dukke mane. Amattun bek aro tumi dukke mane. Karon puo saba palibatte hoto kichu ham guribo tumi. Ikkunu jare oye hamo somoy, hamo somoy oyede ai dukke maneyo. Miyo tanana, jum habana goi, buyot madi pegana, hedot het hobana, jare oye ham, hamo okto. Dinnobo duk gorogoi, hosto gorogoi, belle dibe batti ai aram guri hono rokom ekka heye peye sobai barakka gumot jana. Se somoyanot je tumi gumot no jeinei dhormo hoda sunibatte je eccho, sil lobatte, dan guribatte, sil lobatte, bhabona guribatte je eccho, ei tomar ei sroddhaganore mui ektal sadhubad janang. Ar munisorottun dhormiyo program or hole, dhormo hoda sunibongoi hole, edokke sroddha thana dorkar te. Bojong hodani, banney hodani, hallo honna hocche bajela, hamodo bujot honna maramari guri logoi, halloi honna dege lakke honna sugor dilogoi di, ha tengagun honna pagara guri hei dilogoi, gucchi mari hei dilogoi. Ei bojong hodani do tumi nitto sunibo adamot, mogoda mo, rada mo, iniyo suno hi obo? Dhormo hodani hom sunode. Iben gelle bojor modo bhikkhu no ela tomatte. Seotte dhormo hoda jehetu abada abada guri jokke sunibo, jokke jokke sujug pa jai bhante soromone dhormo hoda hoi dibe ekkan dhormiyo program or hole ekkore siri ujei jana. Karon dugor jinghanigan do puo palade, ji palade, songsar palade. Bado side, ittono side, iskulo side, habacchor side, osugo side. Nego hoyto, hodo somoy mogor nego hoyto, negor mogo hoyto, puo sabar pressure, puo sabar jonjal loi. Ene jinghanigan jallo songsarot. Buddhore thobona guribatte bojore, der bojore, di bojore te ekbar somoy pei ami. Ba hi dhormo hoda sunibatte dokke ekko sujug pei. Hajar duk hosto oleyo. Eto goda bojor bo duk guri guri hadangotte jaganot. Ecche ekka deri guri gum gele ole hi hotte ekka Buddhore thobona gorongoi, dhormo hoda sunongoi. Iyanye sroddha thana dorkar de. Senotte Buddho hi hoi? Kalena dhamma savanang etang mangalang uttamang. Kalena dhamma sakassa etang mangalang uttamang. Somoy somoy gurinei, somoy nigilenei sroddha chitte dhormo hoda sunonagoi dorkar agede. Jara dhormo hoda sroddha sunibak mongol oide igunor. Aro dhormo boiyun, dhormo hodani suninei jiyen ekkan no bujje gome bujo no jai, siyen aro guru thagurottun bijer gorana, somajje bondhu bandhobe ekka share gora guri gorana, jene ekka aro gyan briddhi oi para. Kalena dhamma sakassa hoide etang mangalang uttamang. Edokke gora porede. Guru thagur daginei, phang gurinei oleyo dhormo hoda okto okto suno pore, omuk jagat bile siyong dan gotton de, bile Mongol Sutro or oleyo ja porede. Sroddha, iya. Tumi grihi do, grihi songsar gocche manuj do. Tomattun ghor giritti songsar hadibatte bilinei hoto kisu ham tumi guribo. Se somoyot nana manuchchoi mokabila guribo de tumi, nana somoy, nana situation, nana poristiti loi tumi face guribo, mokabila guribo. Emon ek babotte manuj lagbe ba oi tumi, ajar tumi ami gom oleyo. Jehetu songsar dhormo tomattun hade ja pore, ham gora pore, bonga pore, bera pore, hi hi gora pore. Emon ekko manuj lagbe ba oi de ekkore ragi. Hono karon nei, e rakko jaji macche hoda holode. Ekka umucche lagilo je monanot hissu no oleyo. Ai dare norom guri hullungoi jaji macche hodagan holode ekke sonnei rabo. Monanot ekka oboman lage se sadharon manuj do. Hodo somoy manuj debade el lubi, bujonar satteyo no bujje guri hoda hobode te ta lupponotte, ta nijor sattoganotte. Somajotte, dhormotte, iyette no babibo, senne munichchor. Nana babotte hiye ragi, hiye hingsuk, hiye oggen, dhormo hormo nei, hiye mogorami no ole, bojjat ojabin no ole. Nana babotte manuj face goro. Senne poristiti face gotte gotte okto okto monan ekka hucchucche mokke oi udese. Monan ekka hucchucche mokke oi di amono somota jinissano ekka bangi jai oi dogon ole. Senotte kalena dhamma savanang, kalena dhamma sakaccha, dhormo hoda sunona, dhormo bujine guru thakurottun ekkan janana goi. Etang mangalam to battery charge gore para. Mobile an charge gocchu, ekdin, der din soli sale, aro charge diye pore, charge gocchu, aro charge diye pore. Ama monano nana poristiti gutte gutte ekka down oi okto okto. Ei dhormo hoda sunile ki, Buddhor omrito santi hodani sunile ki, monan ektal taja oise. Senotte din magene hiyong mondirot ecche munichchoror mon ek dokke, 7 bojore, 8 bojore te ekbar honobar hiyongot ecchon, siguno monani ek dokke se sin no juroi, eboyo jebar mone hoi. Jara somoy somoy, okto okto bhante sromone siyong dondoi, hiyongot ejon, dane dhorme milon, hiyongot suge duge e dhoronor ekkan dan, sil bhabona chetona loi hadan, ghono ghono hiyongot ejon, tara ebago monot ekkan potpotti confidence jinis thai se. Je munichchor bo 1 bojor, 2 bojor, 5 bojor, 7 bojor joto puron oi jeyegoi, bhante sromon no dege, hiyongot no jai, hiyongot ekkan ailleng nei. Ekke desona goran song se tomar. Dole song desona goran ode je thok taj, thok taj, thengani duj kai di. Hubot bojibe go hona, hor pai di, iben amar experience oyede. Bangladesh-o manuj idu berelegi, adana gorana noi sini de je hamakkai, oi ugurettun ecche de. Ar tumi jeba ittun sidu, tarayo sinon, mone hole babe dada no dekke manuj ok. Ibe hamakkai 12ta ulle obode, iye ekka gong de guri ader ekka gong jadi do el hodokke iye Mizoram-o manuchun adon de. Ar sidu manuj o dokke idu ebakke babe dada no dekke manuj o nei. Ibe hamakkai pojimerittun ecche de parapang. Sense thai de ekkan. Amaro ekkan bhante sromon jehetu dhormo jinghani hader, nolagun dele, pucchun dele, bap bongiyen dele hobor pai de ibe omi manuj na din mane bhante sromon do hoda hoye aile ekka manuj. Hobor pede ami. Experience oi di. Seni olode. Senotte olode dhormo hoda sunona, poranan ekka taja gorana oi. Dhormo hoda sunile hi oi? Sogan phol oi di hotte Buddho. Hi? Paccen phol oi di sogan. Dhormo hoda sunile paccen phol oi di, moha phol oi di hi? Dhormo hoda sunile no sunye dhormo hodani, Buddhor hodani, gyano hodani suni pacche tui. Ek. Dhormo hoda sunile goi e dhoronor program-ot gele agedi sunye dhormo hodagan aro ekbar jokke sunibi, aro ekbar taja oi ude tor poranan. Aro monanot clear oi gome guri some goi dui. Dhormo hoda sunile hi oi? Utponno no oye gyanani utponno oi de suni paccho de tui. Jen age sunnot siyen aro taja oi. Dhormo hoda sunile hi oi? Dhormo hoda sunile doubt-an clear oi jai oi de. Munichchoror hi oi? Mitte dristittun sommok dristi utponno oi de, doubt-an clear. Age je dhormo sombonde no bujoj, mitte dristi elo, tor bhul dharona elo, mitte dristittun sommok dristi utponno oi de. Dhormo hoda sunile hi oi? Age no bujjocche sen bhante hi hoyede gelle barot ba? Ekkan eni guri ekko boi pocchonge no bujonge. Sen ekkan hi anye ekkan gome no bujje olode ecche bhante mottun sunile te gome bujidung, clear oi jai udi. Aro hi oi? Dhormo hoda sunile sei dhormo palade, palade, palade bhobo songsarot jonmo jora dukkottun mukti onei oi porom suk nirban lab oide, munissoror pacchen lab oide dhormo hoda sunile. Dhamma Savana Sutrot hotte. Ei senotte dhormo hoda sunona dorkar. Dhormo hoda jara no sunon, dhormo hoda jara suni no pan, iguno dokke bejera bandoi manuj hono manuj songsarot nei. Senotte saddhamma savanang dullabham hoide. Buddhor hodani suni pana, Buddhor hodani jani parana, iben ekkan omohodo durlob, omohodo punyo. Agojonogor danor phol selede Buddhor desonagani suni pebar moto parami jormedi. America hoile gun no degong. America hi Christian? America hi prithibit sorbo shoktiman, shoktisali dej olode America. America loge hono jone jiniye nei je obo. Prithibit bego majon je America shoktisali dej o, powerful dej o je America. America sidu 10-15 bo bhante Walk for Peace gurinei guri santi jatra gotton de. Ingreji hoda de Walk for Peace. Mane biswo santitte, puran bolar santitte adi berana, walk hole adana, for hole hitte, santitte, for peace mane santitte. 10-15 bhikkhu sur guri Facebook-ot dego se okto okto tumi. Honna honna dekke ekka doye guri ekka at tuli sode. Honna honna dekke. I jara jara no dego, ma bonun, dayikagun, bap bheiun ekka seyogoi. Ar bhante hotte America sidu bhante ye bili adi beradonne mere ekka dega de dadu. Bei put puranye more ekka dega de hi siyen. America sidu 10-15 bhante ek group onei oi. Hoi ekko Thailand-ottun, hoi ekko Vietnam-ottun, hoi ekko Laos-ottun, edokke edokke bhante milinei mili 23 miles, kilometer noi, mile, mile, miles. 2300 mane 2300 mile pot America-gan gurodonne goda adi adi. Walk for Peace. Mane santittei Buddho baniyani hoi hoi santi hodani desona guri guri adi adi beradonne. 2300 mile jodi ami ijeb guri di oi, prai 4000 kilometer-o haja haji. Ittun Sodo Manjuri, Boro Manjuri hoi kilometer o? 33. Iben do 33 kilometer. Sen 4000 kilometer, bhabi so huttur songsar adi beradon bhante uni. Adi beradon de. Hi? Walk for Peace. Biswo santi mongolotte. Buddhor sikkeni desona guri. America manuchun ekko ekko majon. Amattun do idu hoijonottun gari age jarol suri? Hoijonottun gari age, personal gari? Age ni hono jonottun? Nei? Ekjon. Taxi, idugo manyo. Eto boro jarol suri adamot ekkan guri taxi o. Siyen olode taxi je hoi ek lakh tekki obode je siyen no. Dokke guri. America sidu gari, taxi, e dhoronor car dhoronor bong padare age age, plane doi berande, helicopter eguni. America law, USA government-or law agede, tenga thele tui plane hin. Jehetu prithibir moddhe sobbo sreshto shoktisali dej olode, majon dej olode America. Nei bolte hissu nei, tarattun bekkani age, bekkani age. Bana santiyan nei di Buddho dhormo sikkegan suni no pande tara. America sidu. Plane agede tarattun. America sidu 1 tenga, ama sidu 92 tenga, 92 tenga, ekkuno. America sidu ei building-ot jogali ham gorede ekko manuj 150 dollar paide, 150 US dollar. 150 US dollar ekdin jogali building-o ham gurinei guri paide ekko manye 150 US dollar. Bharodo tenga convert gurile obakke around 15,000 tenga. Bhabi so tumi. Idu kabur gurile ekdin hangel banga duk gurile hoi tenga pai idu? 300. 300 tenga. Sere sere 250 do bile ja. 250, 200, 300 ekdin. hangel banga ham, miyo tani bego de ole, goda attani ga oye belle battun no heno parocchi. America sidu do develop country, tara building o ham golle ama dokke pattor bugi bugi no goron tara. Machine-e tule, machine-e mole, bana ekka ekka song guri dena, seniyo machine loi song goronde tara. Ara madiyo no baje tara idu ham golle, dokke guri. Tobuyo sei jagat building o jogali ham gurine guri 150 US dollar pande. Hom ba majon mui sen hobar sangotte. Hangel banga song, rot he, miyo tanottoi tui. Angulo mada un gaga, iyon belle samettoi bhat hatte bejara. Emba dugo ham. 250 tenga, 300 tenga ami pede. America sidu jogali ham, bodro guri bana bana ekka ekka machine-ani sibi dena pet pat, pet pat guri 150 dollar mane 12 tenga 15,000 pande ekdin ham gurinei tara. Mabijo, homba majon tara se manuchun ar. Ama dokken more jong ham no goron tara, ei 10 ghonta, 9 ghonta, ei dokke gurinei guri. Machine-e gore 6 ghonta, 7 ghonta, ei dokke guri guri bekke tara. Otirikto bej golle. Babi ja tui, America sidu, janye jogali ham, building-o ham. Daily 15,000 tenga pele, mattori sagori, ei se officer-o sagori pele neyo gori bekkoi manye. Aiyan motto. Oh, daily 15,000 tenga bana machine pet, pet, pet guri sabi dena 15,000 tenga goni an mili. Tar mane America manuchun hottoman majon tumi babi sette plane loi berande tara. Ami loi berette garigani degor. Ama dokken loi berette garigani jodi atto 10chan bej oi, 10chan gari bejile te America gari ekkan pebode. Dami do sidu, Mercedes Benz sidu, super car, heng gore de babotte ba, ama idu do gukuru, gukuru, gukuru babotte ama. 10chan gari ami anye de dokke gari jodi bejotte oi, America sidu ekkan gari pebode. Eto dol, dami dol, tara garigani. He, janne no jaro, hobor no pebo. Ama indi de emon demelak dumuluk, ekko gadat pole goi dongole tallodi guk guri dukke pai. Tara garigani senne noi. Aram de suspension honde sinore. Norom gadda gadda hobor no pai, gad dole. Habottaniyo dole neyo tara rano majo. Ekka ekka iye dele yo hobor no pai. Eto dol soft. Hodok 1.5 crore, 2 crore, goribbun beran de ai sidu 2 crore tekke gari loi. Goda gidi guttiye 2 crore beja no jei ami. Goda gorbo utti gidi utti sutto phone gulon bejile 2 koti tenga beja jebak ne, 100 lakh tenga no jebak amar. America sidu gorib manye beradon de 2 crore tekke gari loi. Enyo Bhogobanor jingani Buddho. Hintu America dokke dejot, America dokke sikkito, America dokke shoktisali dejot 4000 kilometer jokke adi adi, adi adi Buddho dhormo desona guri guri 15-16 bo bhikkhu jokke beradon. Ho, Americar dum manuchun parani santo sigun. Dum manuj de, sulo dup, sogo bongo dup, ado ejo dup, goda heyeganiyo dup, majon manuj do sigun TV-t dego do. Se manuchun 10ottun 20bo, 20bottun 100, 100ottun 500, 500ottun 5000, 5000, lakh lakh manuj beradonde, ekko lakh lakh manuj Buddho dhormo grohon gottonde, Buddho dhormo sunodonde. Oneke dekko se video gini, hanodonde, "O Bhogoban, America sigun hi mone goro tumi? Christian de, Christian." O bana bana edokke sadharon public noi de aro sigun, pastor. Phul docche docche guri. Umore dekko parang Christian-e manuj salam gotte, idugo Christian-une manuj salam no goron. Sigune do hobal baje baje phun diribo do, bhante salam gotton de. Seyo goi mui jodi gal madonge oi dingi seyo. Ei bor bor jagat welcome goron de. Ehanye sigon sagon jagat noi, ikko stadium-ot dagon de tarare bhante gunore. Bhante dagi bile ecche bile 12tai jaron suri lungi bekki hole edokke madon noi, dulle urede madon noi. Stadium sinone no sino, football hara honde de, cricket hara honde. 1 lakh tiye hajar tiye manuj adon de. Haron sigon sagon jaga ole manuj no adon de. Ikkunu bhante gunore hi ekkan best suitable jaga, bhante gunore stadium-ot dagana bekkune sebatte ole, sunibatte ole. Haron stadium-ot bekkani fit gocche ta, hoda hole bekkune sunon, sidu mic fit gocche ta. Ei dhormo hoda sunodon de, dhormo hoda sunodon de. Doccho bhante dagi bile ecche adi eba. Sotogon suriyo bacche agon de. Ekkore hi hi sora ini agede bek darai darai. Ekkore jagere jagere stadium-ot somi agon jodi. 12tai bile bhante dagi lungi bekki hole 10tai bocche stadium-ot jaga no pebo bocche sene. Christian manuj de, aro pastor. Pastor mane hi? Christian-o guru thakur. Bhante dagire ajur, ajur bacche, "O Venerable Bhante, monks, amare do church-ot se gum jande okto okto, pastor-une hul docche guri hoja ejonde. O santi do amattun no lage, jibonot santi do amattun no lage. Ama church-ot, ama dhormo ghorot doye guri ecche ekka ghum jai jai ekko roi. Jodi ek ret jodi ama idu ghum jade oi, ami sale, we will feel blessed. Blessed mane ami mane ashirbad peyei mane bhagyoban mone guribong, se hoda hodonde. Ei phang guri guri church-ot ghum nejande bhante onore punyo pebakke, pebatte. Karon santi do amattun no lage. Pittimi bissot goda Buddho dhormor sikke. Ar sigun hi mone goro? 15 bhante ebak bile 5 kg, 5 kg sol bhag guri dibe ki senotte bile eda bile Buddho dhormo hoda suni degi senotte jan mone goro nahi? Noi. Habar chor bhag guri diye bili nahi energy ejo tenga soran doi mone goro nahi tumi sigun ja gurinei. Tarattun tenga poije, sikke dikke, pirithibit joto kichu bor bor jinis baneyon, bekkani America sidu agede, senotte, senotte shoktisali de tara. Edokke guri manuj. Ama jaror juri hillegun ekkan plane-ot no obonge ai, se mamba plane baneyon. Goda jaror juri hillegun sob goda pedoli jodi bekkun somi oi di oi, ekkan plane-ot ek plane no obonge, mamba plane America idu. Eto develop country. 800, 1200 de somonde sidugo plane ani. Ami no, ek plane-o no obonge, ek adamme, di adamme manuj, edokke gurinei. Prithibir unnoto hoite unnoto bek jinissani America sidu toyon de tara. Se munichorottun bekkani age, hintu Buddho dhormogan nei. Santigan nei. Senotte America sidu okto okto shooting oide, shooting mane pet pet de guli maramari goronde. American news, world news jokke seba prai suni pade. Omuk jagat bonduk maramari gocchon, somuk jagat bonduk maramari gocchon, idukko sok duk, idukko bile adori hana oyon, nitto suni pede tumi. Hiya? Pittimit bana tenga poije tele te bile santi, tenga poije no tele bile bana ekke omodo santi sedokke noi de. Tenga poije building bari go bori bori tanar sotteyo dhormo jinissan no tele, asoron jinissan no tele, moitri, koruna, monor bidire santi jinissan no tele, bana tenga poije aja gonne guri santi no oi. Nege moge 3 lakh tenga bedon pan, Homolanogor dokke jagat, building gari bari bek boron age. Nege moge hocche baje bai sogo bap puli ready gocchon, tiginit dori sejera sejeri gotte gotte, ekkoi mugureye, ekkoi bukkeye, sogo bap pulo puli gocche. Te sidinne bachchaccho gom obo ni ekkena? Sonno obo do. Othocho nege moge 1.5 lakh, 2 lakh, 3 lakh tenga beton pan. Oniti, durniti, odhormo jidu age, sot lokko koti tenga teleyo santi nei. E senotte America dokke jagat Christianor gati jar oye, Christianor gati. Mui sadharon public o hoda no hom, duniyar pastor uni. Bhante unore ajju guri guri salam gottonde. Hanodonde ar hanodonde, o hanodonde. Ei dhormogan agedi ami hitte suni no pei. Baba mori jeyegoi, mama mori jeyegoi, aju mori jeyegoi, ei santi hodagani no sunne pare. Nijore nije obaj gotte mone goronde. Emba songsarot, emba ekkan jingani peye. Buddhor sikkeni edok gulon santi hodani hitte suni no pelong. Mono duk jagede, ei ye mottun video agede, hanonde, hanonde, hanonde. Edokke gurinei. Mui sakka degibar sakka da. Ei. Ekka iye gotton, brightness don ekka dego para. Jara jara no dego tomatte. Bhante unore denedi dhormo hoda suninei eto motivate onde, bhab bibhor onde, hanonde, hanonde, iye ajjur gocche. Ama idu do onek somoyot Buddho dhormo sarinei onyo dhormot gele ekkore se salam guri no pare, se bap mayo salam guri no paron, hon si. Uyo Musulman une yo hon, bobo boledi dari lamba Musulman une. Hi bile dhormo lologoi bile, hi bile salam guri no pare bap mayo. Christian dhormo ye, ibottun dhormo ye, bhante hobalot baje baje salam gotton de, babi sotton. Se ekkan ham donde. Aro hoide deba tumi. Ei hoto osukki, hoto gom manuj, hoto iye manuj ejonne. Ei sutro bhag guri dedonne. Thailand-o sidu senne sunnoi dhormo iye mane sutro jeda jate senne de sutro ro. Deba tumi ei. Igun ekko dibe manuj noi. Lakh lakh hajar hajar manuj bongodonde, dhormo hoda sunonde, bhante dagi hune hune bongonde. Ei so, ei hudukko manuj ekka sa tumi. Ini hi banga banga jet gorot sunonde mone gorode tumi ekkore, ekkore indi tok de, undi tok de, saja banga gurinei. Crorepoti manuj igun. Iye sa hoto ajju guri guri bacche agon. Ejette barot jodi dhormo turot ebar ong noi, e bidire bej hi jecche de, bor ekkan iye animbe, projector animbe, bej jaga para guri dege para de. Ilobo noi sokkene sade. Hajar hajar manuj. Te se bare aro hudu deba tumi? Ei Colombia sidu State House-ot igun jare hoye, hingiri degebo igunore. Manuj ei jare ye pigiriye dok, pigiriye dok, jare ye hobor pigirettun bek State House-ot. Igun hi ekkore NREGS-o tenga pele, te bile hoi ekko pocket money, jumo tenga pele, te bile thank you Modi goronde manuj mone gorede igun. Tenga poije igunor ene yo uri uri agon igunor. Santi nei di igunor. Guru ole ettonde, buru ole ettonde. Jaro ye. Aro hudu deba tumi? Igun hi ekko dibe manuj mone gorode? Jao, lamba oi jabo, oi dhormo desona ande dela do, sebar mone hole ni paribe ye, ye bottun video gan, oi, kere agede, page-ot seba goi, Walk for Peace, songsaro video ni bekkani dibade. Igun bile je ekkere jumo tenga pele, te bile je thank you Modi aju, homole borei dibe, nitto status an de, enne manuj mone gorode. Sorondra tenga, homole ekka baribo, hoi ekko tenga adot puribe, enne manuj no. Igunor ghor dor jingani ene debo debi dokke. Hintu Buddhor sikke suni no pade. Aro interesting jinissen hi Christian de, Christian de igun. Duniyar pastor, duniyar crorepoti, duniyar businessman. Se manuj Buddho dhormo grohon gotton de bujo. Te ama Changma une hi gori hijeni o? Buji de na Buddho dhormor mormo buji de na buji ami ene? America dokke jagat goda songsarot ikkunu Walk for Peace olode songsarot highlight ikkunu headlines-ot. Ei manuchun 5000-ottun 10,000, 10,000-ottun 50, 50,000-ottun 1 lakh ode, 1.5 lakh-ottun 2 lakh, 5 lakh, 10 lakh, bana daily double double baradon de ikkunu. Karon Buddhor sikkegan olode ekmatro sikke jendoi scientific aro santir sikke. Senottei Buddho sikkeni bhante dagi hodani sunonar poredi, "Pubbe ananussutesu dhammesu layek cakkhum uppadi." Mane, agedi honobar no sunong, ei dhormogan sunine suni ejotte mor ekkena sokko jagilode, gyan jagilode. Ah, baba suni no pai mori jeye, mama suni no pai mori jeye ei dhormogan. Baba mama motte hoto hosto gocchon, duk gocchon. Ah, ei Buddho sikkeni suni no pai de, hanette ta babore idu ditte de, mamare idu ditte de. Mo jinghani 50, 60, 70 olo ye buro oyong, toda docche adu bujhi ondoi. Emba jinghani muiyo ene suni no pelung, monot duk jakke de. Ah, Buddhor sikke no pana hottoman obhagyotti feel goronde. Aro senotte yo hanonde, o, ene ene suni pelung ei dhormogan. At least jibonotte hottoman do suni pelung. Aro ditiyo bar sunim, tritiyo bar sunim. Senotte jaren suri dhormo hoda sunonde manuchun aro udo guri lore lore jai para jande igun ude uni. Mane, jaror juri hintu 2 lokko manuj oyon bile dhormo desona sunini. Bhante undo hono ekkan jagat di din, di din no tar, dire tire no tar, tara do adi berana sidu sidu jai. Ar jette hile udo juri de thebong bodi. E jaror jurittun 2 lakh manuj aro hune hune udo juri jang siyon de aro ekbar Buddho dhormo hoda suni dungoi. Ei santir bani hini do hono din age ami suni no pei. Tara hi sunyon? Uguredi ei santi dibo. Uguredi sibe mukti dibo, tare bicchej gele te mukti obo, tare bicchej no ole mukti no obo, edokke sunjonde tara. Bhante une hi hon hoide? Monan jedok bulojong herong merong thebo, haolong nadolong thebo, peace, santi no paide ekko manuj. Monanore ekke lokki gora gora sanatte, ei ana bana, be mindful, be mindful. Dhormo hodade, meditation hodade. Monan jokke porisuddho obogoi, sokkene te santi, monan jar joto hajor obo, tar osanti. Ei jinghanir hodagani, Buddhor hodagani honodin suni no pan tara. Tara hi sunyon de? Robibare, sombare, mongolbare, sukkurbare dine je hiju bhojon kirton guribegoi, santi obo tor, uguredi ibe buji obo, hoja obo tore nibo, edokke sunyon de tara. Te mukti dibar de ei te, edokke sunyon de America holle uni. O, te jokke Buddhor sikkeyani dhormani sunyon, gecche oide hi nahi? Ontor mono bidire jar jedok hutteri, jar joto hajor, jar joto rag, jar joto ohongkar, jar joto bodadi, morami, ekgemme parong sodori, tar toto dukko. Jar joto rag nei, ingse nei, pijum nei, ekgemme bodadi por ingse jinissan nei. Bana moitri, may all beings be happy. O, bek porani bolaune santi san, bekkune santi padok. Hono jone duk no padok, hono jone bipodot no pottok. Ini moitri bhabona Buddho sigeye de. Dittha va yeva adittha, esa dure basanti avidure. O dekke ba hi no dekke, durot ba hai, ba hi sigon ba dangor. Di tenge ok, ser tenge ok, mone hole theng nei ok, jemon sattunottun theng nei. Di tenge ok, ser tenge ok, dole hole ektal tenge ok, theng nei ok, odok. Sabbe satta sukhita hontu. O, bek poran bola sugi odok. Ini honna hoi, bana Buddhoi hoi de. Bai guri hi honde? Mui Dimapurot dekkong hoi de, Dimapurot 3.5 bojor royonge Nagalandot. Dhormo ghoro dagedi gue, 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 sugor pujon de. Ei sugor sattune etto Bhogoban. Dhormo ghoro dagedi. Honobar Buddho atto dagedi sugor pucche ami Buddhistune? Puccho nahi Buddho atto sugor? Musulmane dagi do uguredi kurban eje bagene guru dali dedon, eje bagene guru dali dedon. Honobar mile guru dali dedon de, bile Buddho bore, bile Buddho bo puji obatte. Goccho ni honobar Buddhistune? No goro ni? Te siyot so huguro dhormo bujon ekka de. Buddho dhormo peyo enette si bek poran bola sugi odok ei jinissan hobor potte. Buddho dhormo no pede goi bek poran bola sugi odok ne, igun do haide jinis uguredittun baneye, Allah boi baneye gorilem ne. Ei Buddho dhormot maniye bap ma peyo gedi gotte atte boronga umorbo Buddho dhormo lone loi bacchon ar mocchon. Ecche senotte ami proud, o, ei santi dhormoan ami peyede. America dokke jaga, harangi sattuni, duniyar Christianor gati, tenga poijer obab obijog jibonot nei, plenor gari barir obab obijog jibonot nei. O bana sadharon Christian ode, pastor ne bocchon, pondit bo loi je Buddho bhikkhu salam gorodon. Monanot huji jage ne no jage hona ekkena? Buddhist ijebe proud feel oi ne no oi hona? Oi do. Ei sedokke Buddhist obade dhormo sari no jebagoi. Opunno oba tumi. Buddho dhormogan beja hine gorede dhormo noi. Sol di ser logi, pach ser logi, dhormo hoda sunobi bile. O, New York-o manuchun, ejette helle bile ami tomai dol hunibongi. Tenga bhag guri dibe bile 100 100 bile sol peba bile. Edokke beja hine gotton hene tene o manuchun etton de. No. Tarattun sol pat tenga poije hissu obab nei. O santi gyanor obab age. Santi nei. Nijo monan joto poriskar, moitri koruna loi borebe, toto santi. Joto rag, joto hutteri, joto sigon sigon sinte bhabona loi jal bodi agoj, tui bera horai agoj, osanti ar osanti. Hono Issore, hono Allah, hono Bhogobane, Buddhoyo hissu guri no paribo de. Buddho ole hi guribo? To mogorami loi tui no ador, to raggan loi tui gur gur pak pak mujjo jor udur. Gautam Buddho hi guribo siyot? Sot uguredi tun Issore hi guribo? Tor Allah hi guribo? Bhogobane hi guribo? Rame hi guribo? Shyame hi guribo sot? Santi jodi purane mani de, ragganore hoi nejede, pele didi, hutterigeniyo homede, durbhabonaniyo homede. Begor proti sot bhabona. This is Buddhism. Ami tenga poije ekkan naga nakke oi pari, gari bari ekkan naga nakke oi pari, hintu Buddho dhormoan peye sen do gaga puranan jure jebo, jokke Buddho sikkeni bujibe. Senotte America ecche haner, ami ejodon aji. Haron taratte hottoman dhormo desona sunona. Ami do bar bar suni do. Senotte Buddho dhormo sari onyo dhormot no jeba, mo pune pune ho. Bhante, ami Buddho dhormo sarinei onyo dhormot no jebo. Buddho dhormo pittimit ekmatro santir dhormo. Buddho sikke ekmatro. Bana tenga loi santi odo bili do. Songsarot bodong maramari no oile ekku. Sotte ecche je idu enar pijedi de. Mui jokke hudu gel mama ekko undi. Mui jokke dhormo torot aim gurinei bappong. Bappo, mui do sodo monjuri uguredi adamani hubon poredi hubon mui gome hobor no pang. Haron age ekbaro no ejonge. Manye hoto ittun manuj jani, guroyo thandoi, jogajog age. Eda hoi don hon adamano ekbaro no ejong gudige hakke ugudo jabada oi adamani hubon obore hubon lak pai mui hobor no pang no somede mono. 14 bar hoi don manye ne. Ekbaro jehetu no ejong. Mone mone jokke listi banangor, jarol iye, jarol surigan monot utte. Te jarol suri sunyonge diyen, number one ar number two ar diyen hiyong oye. Te mui bappong, oh, jarol suriyo tha puribogoi. Te hudukkune hoyon, hoito jarol suri do one two je baja bacche, mone hole tara ekkan hiyongot o je hure paron, bhante ecche jodi sroddha thele ekkan hiyongot o je hure paron. Gecche iben o sotto, mone hole o, tarayo idu ei paron, tumiyo sidu jei paro do mone hole. Tobiyo bapponge mui ekkan jagat iye guri pele hiyong jokke diyen oye. At least bala mondo hiyonganiyo ekka seye boi. Hoito ekka ekka durot ole guro burogun jei no paribe, solle solle onna bala jebakke. Ar diyen jokke hiyong age, jarol suri dire ta puri hoide. Egot o jem, duyot o jem mui. E mono bappan mor ecche. Hittey hobor mane? Jarol suri sunang, jarol suri gom nang, sigonottun dhuri suni ecchong. Grouping center elo, Gumgumi ada, BSF o camp o elo idu, edokke gurinei Borondi adam, school elo, hiyong elo, bengei hodonde hi, o hiyongan hi, 1946 ne 47 ot hokke oye hodonde, je belle parang hodonde. Accha, ong no bai. At least grouping o somoyot do oye do. Puroni adam do. Mani geni manuj elak ittun, onek jarol suri hole manye sroddha guri diye. Ei dhoronor ekkan gom nang elo se toma idu. Jarol surittun ecche hole ekkan nang ojol sokke nino. Karon jarol suri hiyong elo de. Jarol suri buro burigun song elak. Jarol suri idu school elo, ar Borondi adam elo de. Ek somoy bile idu council o sub headquarter o elo mui sunyonge. Te bapponge jarol suri ekka bere ja poribo, eto jarol suri gun gan sunyo. Hintu ene tobuyo ekkan sob somoi hoda mui pijer gorong. Ama baba dagi, aju dagi amologot je jarol suri gum gumi hodai hodai dora docche, meye doye elo, dhormo hormo hole ujedak, iskulor somajo ham suge duge bekkani buro burigun thik tomo gelak. Te se ago purondi dino sugor santi jarol suri ikko age ne nei? Sen tumi babi seba goi de, gum jade goi de. Gum jade goi babi seba goi. Jarol suri hiyongo ham, mondiro ham, somajo ham, iskulo ham, dojo ham, sugor dugor ham hole hi dol nang, gum gumme sunang elo. Otoso ama aju dagi BA pass noi lagche. Ama baba dagi, aju dagi, ajur piju dagi, MA pass, BA pass ekkeyo noi la. Bari omohodo bhaggoban noi janileyo, balle sikke boje hono rong lekke de obode se somoyo jane de. Tobuyo balle sikke bana bana sigine seyo bekkune noi. Sodo motte ekko dibe bari dikke se paj gocchonde, class one pocchonde, onekor siyen o nei. Se lega pora no janye amar aju dagi, piju dagi jodi Jarolsuri adamor sunan dol guri paronde oi, gum gummi adam, Buddho mondir baneyon, somaje nomaje suge duge song bage duge heda. Te mui tar ikko puo one oi, ji one oi, nadin pudin one oi. Se gom quality gan mottun age. Nahi Buddho dhormo sari na sari ubu duri onyo dhormot jelloi nahi ami, o. Aju dagi, piju dagi, Buddho dhormo school, hiyong mondir baneyon. Te mui se aju dagir, baba dagir nadin ekko pudin. Te mor se gom quality, mui to BA pass. Suddo nei de sibe class one, class two, class four ole pocche ekko mujjoro nei. Baba dagi baile sikkelo jodi sunan dol, meye doyen Jarolsuri bane paron de o. Ami do BA pass o bong padare, matric pass o bong padare, seven eight pocche manuj do sagor agon. Te se haokkor no janye bogolomme ajur gom quality gan mui BA pass one oyo rage pacchong ne no parong. E jinissan babi seba goi bekkune. Holo. Na hono uhudo guri hiyongot mon nei, somajot mon nei, Buddho dhormo sarinei dongole te mutama guri ada podottun aro hi onyo dhormot jadon noi nahi? Hi oi jam noi Jarolsuri gan? Ago gum gumme hoda hoda dora docche meye doye age ne ni? BA pass do no elak sokke dinot, sokke santi elo. Hai ekko BA pass, MA pass gari loyo soro, sokke hono gari no degong do aju dagi. Jarolsuri tohon gari ecche de sokke ne 50 bojor, 60 bojor agedi no ejedo. Gari no dekke aju dagi. Hi ABCD no janye aju dagi jodi santi gurinei adamor netritto meye doye jodi sunan guri pacchonde oi, hiyong mondir bane pacchonde oi, school bane pacchonde oi, bobissot babi pacchonde oi. Ar BA pass one oi, MA pass one oi, matric pass, seven eight do jot pai agon. Mo sinte bhabonar moddhe suddo gom sinte age ne nei? Bana bana nahi mod hanagani. Hiyongo chanda hole 15 major puri agon. Ejo ejo hiyongot hamot gole dogon ele nahi desot poribarottun bana bana 40-cho, 20-bo, 30-cho manuj on nahi. Babi seyo goi de ekkena. Na hono dhormo sari jadon nahi, manuchun onyo dhormot jadon hi na o. Mare henne manuj. Nijere nije bhabana age. Buddho dhormo mane nijere nije sari jana. Bana pore dutto, bana pore dutto, bana noi. Mo bidire se aju piju gom quality ni age ne nei? Ama adamo bidire se sunam. Ami ekko gom po ijebe, gom nadin ijebe se sunam dhori ragei pacchi ne no pari? Ei jinissan babi se pabo. Hi baba aju piju atte burunga Buddho dhormot jonmo onei, Buddho dhormot mocchon go, mocchon. Soba sal bek idu tarare jo. Hi? Ha se manjor puo mui, se manjor nadin hene onyo dhormot je parong ai mui. Hi? Baba mamar proti mor ekkayo sroddha nei na? Aju atte burungar roktor sombondo je ekkan, generational je ekkan, roktor je ekkan jal age, porompora age. Ei atte burunga ma babor rokto mangsor ekkayo mottun sotgun age ne nei? Tara Buddho dhormo lonei loi, Buddho dhormo loi muri patte, ar mui tar nadin no tar gom puo ole, ar mui he onyo dhormo jangori nahi hono? Ei jinissen bijire jebar goi. Na mo posa babun jadon onyo dhormo, Buddho dhormo peleni. A e mo posa babune do hi sangotte onyo dhormot jadonde, mui moleyo dhormo guri no dibi. O, Bhogoban maf gorok, to pobo jodi onyo dhormot jai di oi, hi morile hi ekkere hi dhormo guri dibo mone gorocchi? Babi sa tui, goda songsarot meye doye, rokto mangso suge jar hittey to? Posaba pala de de si, posaba side gotte, ghor giritti sidi, habor sugoro sidi, bado sidi, posabatte iskulo sidi, osugo sidi, bisugo sidi gotte gotte do hala tigini sul dub oi jalloi de, tor bini bini oye de, side side oyocche, agedi bini side no oile do. Sei rokto mangso goda pere habene meye doye guri paleye posaba. A mo pogun do onyo dhormot jadonde, mui mole ekko Mongolo Sutro hoi no dibekke, gune sune no dibekke. Te to jinghaniyan hi lab sale mui to jinghani. Je pobo pijedi, jibo pijedi goda hojpana dinedi goda jinghaniyan side guri pelor tui. Se pobo ije tui mole dhormo guri no dibo de, ekko sutro pat guri no dibo de, siyong ekkan dan guri no dibo di. Totte jinghanit baji thana, mori thana bek odor nei. Sette mo po sabagun nadinun hono onyo dhormot jadon ni, onyo somajot jadon ni. Omohodo mot heye, hara hoye, maramari goriye, durnam edokke odon noi nahi. Puroni jarol surir, puroni meye doye mor suddo quality age pare na nei, rage pacchong na no parong. Sen bappo hoi de ekkena, gum jade babi bagoi olo guri mone mone. Hi hudu jar ama jarol suri, hudu poril doi. Uje jer nahi lami jer ami. Iben bappo. Hamakkai jodi hono ekkan khot, hono ekkan jodi mistake, hono ekkan bhul jodi dhoribo oide oi, ei bhulon pelei de poribo, sei decision-an jokke loi paribi, sale po ijebe ekko gom pode ai to. Ji ijebe ekko gom jidi ai, pudobo ijebe ekko gom pudobo de ai, bap ijebe yo gom bappe ai to. Bhule bedome honobar ekkan mistake bhul goranar porediyo nijore nije aro ekbar sagi sene se jokke bhulon dhora jai. O, iben do mottun bhul oye de nahi. Se bhulon bujine buji siger jine je rectify gorana hoide Ingrejidi, dhori lona, acknowledge gorana. Ei bhulon ar ditiyobar no obo, ar mui aro gom ham gurim. Ei chetonagan je manuchchoro ani pare bile sibe jodatto je giyani. Hintu bhul goranar porediyo, mistake goranar porediyo, 14gan tali didai mui je rai dagong, ek dagi se agonde ohonkari manuj. Bhulon te hobor o pai te gecche bhul gocche. Mistake gocche, wrong gocche te hobor o pai te ekkan bojong podedi jar. Tobuyo sen hobor panar sotteyo 14gan jora didai, tali didai, ekke nana lamba suguro hoi jai. Je mui rai dagong, mui geni degande se ek dagi bedom manuj. Pirithibit bile iguno dokke bhul ajore nei di ar iguno oboladi. Iye se bego nimno toledi igun igun. Buddho Dhammapada gadat hotte. Senotte ei Buddhor sikke, Buddhor dhormo jinissan amar hobor pang. Dhormo mane hi de ene? Hi? Dhormo hi ekkore hola dokke, hobi dokke, biyuno dokke mone hole, hin mone hole bej, edokke nahi dhormo de? Dhormor ottogan bujoi ne no bujoi tui? Dhormo mane hi? Sabba papassa akaranam kusalassa upasampada sacitta pariyadavanam etang buddhano sasanam. Iben olode dhormo. Hi? Sabba papassa akaranam. Bek pabo hamani, je hamani gurinei guri manjor duk oi, sogo pani poregi hosto pan, hosto de jai. Okusol poran bolai duk pan, gom noi. Nijor hoti, poriyer hoti. Ei jinissan dara je okusol pap, ini no gorana. Je punyo hamani gurinei guri, je hodani honei hoi, je hamani gurinei guri guri bap mar suk oi, santi oi, nijor jibonaniyan santi oi, hono poran bola duk no padon. Borong 10 tenga dan dinei ekko buro milere ekko chocolate habele, 20 tenga ba 100, 200 tenga dinei di ekkan hombol so hini dile tui. Je hono ekkan hoda ar ham, heyedi ba hi monedi, o, bek poran bola sugi odok, bek poran bola mongol ok, edokke jodi kamona goracche oi, this is called punyo, iben aro hoide punyo. Sacitta pariyadavanam etang buddhano sasanam. O, nijo chittobore poriskar porisuddho gorana. Ei iben olode dhormo, iben olode Buddho sigeyede. Senotte America manuchchun ekkore, iben he dhormo? Ar mui do mone hocchong ei gaan gebe, prarthona guribe, bhojon guribe, kirton guribe, uguredi ibe buji obo, men guri nibogi. Mone gocchocche ekke rocket ikko lonei loi boi agede, ben guri hoja obo nibogoi. Mogoramigen no ader tor, hutterigen no ader, bojjan ojabine gir gagar tor. Hoja hedo uguredittun tore hono ekko debe dai, hono ekko sorgottun hoja hedo palgi loi. Beu bojor bo jagoi hobode, to babore majjoi hobo dok nole. Tomare majjoi hobo tui. Pore tenga hedossoi hobo. I, polonare mije miji guri kejot pelene pelene, sobo bani pele docche hobo. Hebo hode rag ek budi, sebo hode ohongkar, sebo hode duniyar hutteri, duniyar alsi, duniyar pabitto manjore duk doi, pura purare duk doi. He? Sibere hi ekke sorgot dinei je jai jai guri pujiri dibe mone gorone tumi? Bap ma mare de manuccho ojabin, rakkon, lubi manucchore sadharon manye gom no pan. Debeda olode, sorgor debota olode sigun aro pure gom manuj. Siune hoj pebak noi hona tumi. Se sidi bap ma sor sori thengedi gade, buro buri thengedi gade. Ekkan hoi no pare je police phone gori dim thanat jembe edokke si aro. Ekke tui ekkan hoda hoi no pare, phone gori dimbe mui omugore, thanat jembe police phone gori dimbe, omukkun ei sei gori ei dhoronor. Oma, moitri nange ek silono nei, koruna nange ek silono nei, bana durbhabonai bora age. Sibere hi ekkore ui sorgo sidu phusi di dibe mone hore de. No, this is the biggest lie in the history. Je, bana uguredittun ekko hoja ebo, mukti dibo, Allah hoja ebo, iben dokke dangor gal madana pittimit nei ar. Ei sunyonde Buddho bani eni bhante une hoi donde America. Sabba papassa akaranam. Emon ekkan action hodadi ba heyedi ba monedi goroj, jendoi poran bolar omongol oi, okolyan oi, duk oi, hosto oi, hosto jai. Soyong nijor durbhabona hajor mono sittot jage. This is called pap, okusol. Ini no gorana. Emon ekkan ham, emon ekkan hoda, emon ekkan batta, norome horome. To baba habor churani doi dol doi. Buro oye bap ma un sogit tole bo annogani pele no parande, magoro gachchani seni hudong ole haji iye guri dol doi. Babare, mamare, buro bappore saun doi gadi dida ekke heye moli dur, dogon ole bhat habei dur, seba goror, gom ekkan hombol hini docchoi. Je hono ekkan jinis dan dhormo goror, bhikkhu songhore seba goror, siloban byakti Buddho dhormo songhor proti sotbhabona, nomrota sitto. Ei iben olode punyo kusol. Te nijo sittobo porisuddho gurinei guri bek poran bolar mongol ok, begor suk ok. Hono jone dukkon no san, mui soyong dukkon no san. Sette harore mui duk no dim. Mui jehetu sukkon kamna gorong, o bek poran bola sugi odok, hono poran bola bipodot no pottok, sottur neye odok, osuk bisuk dukko durgodi goda hada jokkoi, abot bipod hada jokkoi. Ei dhoronor sittobore porisuddho gorana, dhyan bhabona somadhi loi. This is Dhamma, iben o Dhamma. Sette iben hudu bodoli goccho. Mane sittobo je hajor tebotor je bojong ham guribi, mui omuk jagat jeyonge aro hobakke, bap ma salam guri no parong mui, o ma. Mui dhormo bodollo, mui bap ma salam guri no parong ar. Jei ma babor rokto mangso dud, latte bukke hoto oporad gocche ma babore, se bap ma salam guri no paroi, aro dhormo, enne Bhogoban. Je munucchor bo heye hoda monedi honobar ma babore oporad gocche, sei poredi jodi te dhormogan buji parede oi, hobal baje salam guribo de, "O ma ba, oggenor obujor karone oporad gocchong, more khoma guri." This is Dhamma. Ai he bap ma salam guri no pare bile aro omuk dhormot gele. Musulman ye daiyo salam no gore, niyom niti bile dokke. O ma. Ongulimale 999 bo manuj kappede. Ongulimale story homar bej sini obo. Eto ragi, eto daku, eto iye manuj, 999 bo manuj pu, pu, pu kappede, bacche di obe bara. Sei Ongulimale jokke dhormogan buji pacche, Buddhor soronot ecche. Sei hatiyar, sei dhonu tongkar, sei sel jadi dama bek lugi macche de. Ecchettun dhuri mor santi gen lage. Jedok bulondor Buddhoi hotte, "E Ongulimal." Jokke nahi Ongulimale Buddhore lorar habi bette. Ongulimal emon ekko shoktisali manuj, jeda orin bile dore dumurinei lak paide, eto shokti olode Ongulimalo. Ongulimale hijek kacche mane bag baluk dore amo oi jande, sen ekkan shokti olode Ongulimalottun. Munichor, e munichor se dekki ha ha gocche yo, e sot atteng hon mocche de dor, e sot bachchor ya ora bana puk guri hai guri di tore. Edokke shoktisali Ongulimal, jeda orin dori lak paide sen ya dibar. Bhogoban Buddhore lak penibi degette 1000 bo angul ebarot puribak. 999 bo appi, 999. Aro ekko lagette 1000 bo angul huttu ebatte. Buddhore dene de hoje, ecche jari jei no paribi hotte, tore ekko sai goccho. E lorar, lorar, lorar Buddhore. Buddho emon ekkan iddhi bisankata mano jituba munindo riddhir bol proyog gocche de Buddho. Riddhir bole emon ekko Buddho, te do ekkan jagat dare age, Ongulimalor mongol ok, Ongulimalor suk ok gurinei moitri bhabona gorette Buddho. Riddhir bole tare te aro ekko Buddho baneye. Jibe original dare age sibere Angulimale no dege, te ekko dojora guri ta dore de jatte dokke guri degede. Angulimalere riddhi gurinei guri emon Buddho baneye, jennai ta dore Angulimale, to, iye, Angulimale dore Buddho de jatte dok. Hoi sonyasi, sot thamei thak, ikko habim sot thamei thak, no je, no je, hi je karette Angulimale. Buddho hotte, "Ei Angulimal, tor hi oye? Mui do darei agong, tui na ja. Mui do darei agong, mui do sthir, no lorong, tui na lorong." Siyenor ekkan gobir meaning. Eto shokti baje hijekkari ari lori jeye, jidu jede jat tattun je ek baj oboladi Buddho. Songsar puri goda lori jeye, je tattun ek baj mujungedi Buddhore degede. Jilli jilli Angulimalor bol bocche he gore. O ma, ore mule lak paide manuj shokti baje sini si, je ek baj mujungedi tai ibe do sadharon manuj noi. Ei dialogue bore de manuj noi, ibe hamakkai, hamakkai manuj, ibe amonottun oboladi, te mone gorette. Hub hoye sot thak habim, sot thak habim, ikko saj guri. Mui do olor no sajteng, tui na dumuror Buddho hotte. Hiya? Je munichchoro monot rag age, je munichchoro monot lub jage, je munichchoro monot ingse jage, durbhabona jager, ohongkar jager, bojjat jager, parong sodiri ullo jager, te dumurer. Goda songsaro chokrobo dumurette. Jormo obo, moribo, norogot jebo, jormo obo, norogot jebo, posu obo, jormo obo, peret obo, luppon hoi guri no pare debo te. Ei, tui bana iyo jibonot no dumuror so, Angulimal. Raggan hingsegan jeda bulo mojje no pele no paroj. Ei jinghani barayo aro onek jinghani dumuribe tui ikko jodi no pebacche. Ei Angulimale te ibe sadharon manuj do noi, to shokti baje ne lang no pan. Te donu, hatiyar, duniyar dama tagol ebe ek guredi Buddhore gojei dilo bidi. Ekkore surrender guri, senare complete surrender. Ei munichchor loge jokke bore no elung, ei munichchor jokke dori no elung, tatte tagol dori ne lab nei ar ikkunu, donu dori ne lab nei ar. Bekkani surrender ikkunu hatiyar gojei degi diya. Honna tui more ekkena ho. Te Buddho dhormo desona dede so. O, sadharon manuj. Ohingsa, onitto, lobh, dves, krodh. Munichchoro monot jeda bhul hocche na lobh, dves, hingse thai. Hingiri munichchore ek jonmottun aro ek jonmo, ek jonmottun aro ek jonmo beran. Ei dhormo desonan dede Buddho. Angulimalore ekkore garali dikke sap oi jeye aro lokki. Dhormoan bujje. Te hi oi hor mane Angulimale? Bhante oye oi di. Tatte are nek lo na mok lo na e trishna yo nei ar tattun. O ma, emon ekko Mahapurush, emon ekko Buddho, pure Samma Sambuddho peyo. Mok lo na mok lo na he he ge ge tattun nei ar bhante oye oi di. Dhyan sadhona gotte gotte ekkore tui tan mui jan lubo nei ar rago nei ar hingse nei. Orohot oi jeyegoi. Bekkune ekka sadhubad do de. Orohot je munichchor bo obo, trishna mukto manuj, lub nei, rag nei, hingse nei. Ha, hi goribo ar Angulimale? Bhikkhu sokke dinot pindo joron gori hete bade one mostly. Ek somoy bel udodi somoyot 7ta, 8ta, 9ta somoyot pindo joron jeye de Angulimale. Karon se somoyot do manye bara no de, bachchara oide. Ei pindo joron diye sabek ekko docche, matte sabek sokke dinot Buddho amolot. Ei humotti dokke matte sabek. Jeye pindo joron gore, pindo joron gore. Ekdin honna ekko sini pacche. Ai, ibe do Angulimale na, enni mura. Angulimale. Mo babare mare fele de Angulimale, ibe mo bebo mare fele de Angulimale. Mo bonno happe de, mo mamare happe de Angulimale. Dore ole pattor mela dedon de, rage ole pattor mela dedon de, ekkore. Goda pattor mela don, goda sibor loi horolo bodi jeyegoi. Sabekko yo goda bangi bana, etto mane ekkan sara ebade adi bana matte sabek goda sur sur guri oi jeyegoi. Etto pattor mela heye goda dende mela goda ga gotto puje don. Sibor goda sinde bangi mele jang lo horolo bodi jeyegoi. Angulimalo monot itturo rang nei de, ittiyo rang nei de. E ibenore hoide dhormo poriborton. Ragittun nei ragi onagoi, lubittun nei lubi onagoi, odani manuj dani onagoi. odharmik, mogorami, bojjan manuj doyelu. Ona goi, ibenore hoide dhormo poriborton. Tui do hi dhormo poriborton, duniyar hutteri gini ek pedaro. Aro bile mukti obo bile. Ei, se dhoronor Ongulimala dokke ragi manuj pocchono. Hekkore norom. Buddho idu mada longi. Ragor tanhanakkaya majjaga, trishna bolte jara iye 100 jone diya. Iben hoide dhormo poriborton. Ar tui bile hi dhormo poriborton aro bap ma sara guri no paro. O Buddho, a hi enne poriborton aro siyot? Ragi manuj hoda no don dodi, ragi manuj rag nei on dodi, dhormo poriborton. Ongulimale Buddhore habette manuj dhormo ano bujje ekkore mada nei guri hudi dibo. Ei, ar tui do hi dhormo bodol do biye bap ma bondona guri no paro jaro ma. Salam guri no paro. Jei ma babe to pijedi goda dinganiyan bere dide. Se ma bore sroddha guri de, bhokti guri de, mada bo longi no paro tui aro dhormo poriborton. Oi mojomani daiyo goronde, indi lamba dari indi sedokke. Agon pittimit manuj dhormo poriborton bili, bap ma salam guri no pare. Somrat Ashokor hoda honna na sunye, Somrat Ashok. Jara jara lega sikkon Emperor Ashoka. Somrat Ashok. Buddho dhormogan je ami ejo song peyei, Burma, Thailand, Sri Lanka peyon, ibenor sreyo olode Somrat Ashokor ebegottun jai di. Iya? Somrat Ashok mane hingiri raja olo. Hajar hajar manuj happede. Siguno nijo bei, nijo geti, nijo rokto hudummo manuj. Singhason harahari bajine baje. Somrat Kalingo war de, Kalingo juddho, Kalingo juddho no poro, Kalingo war Ingreji janode manuchun sibi siyogoi. YouTube-ot do Hindi di ebo se Kalingo juddho guri sabile ebode. Ingreji no janileyo bujiba, Hindi diyo deba, Bangla diyo deba, Google-ot bekkani pai ikkunu. Raja singhason pebatte beye beye gedi guttiye sajine saji group group onei haba habi gottonde. Sinde banney gile je oide Orissa sidu Kalingo war, Kalingo juddho. He hajar hajar gedi hudummo manuj habine habi singhason pede Somrat Ashok. Ashokore hi hoda? Chanda Ashok honde sokke dinot. Ragi mogorami Ashok, Chanda Ashok mane olode. Sei ragi mogorami Ashok hajar hajar manuj jibe happi dele dottor tottor habe manucchun. Tar loi hejek hejek guri no paribe tui. Je manuccho bo 30,000, 40,000, 50,000 manuj happi, sibe tore no haibo de hi bicche tatte. Senotte eto boro Chanda Ashok hone, ragi Ashok ta nangan. Bujei donde mani. Jogon oi se Nigrodha Kumar Sramanyere pindo joron jade dekki, sroddha ecche de. Ei dhormo hoda sunine suni te Buddho dhormo grohon gocche. Buddho dhormo grohon gurinei Chanda Ashok converted into Dhamma Ashok. Poriborton oide, je ragi Ashokore dhormo Ashok honne, santir Ashok honne. Maramari haba habi nei ar, hingse nei ar. Goda raja proja bekkunore soman guri meye doye gocche de. Ittun den jinis sigi pari ami. Ek olode dhormogan pele hajar hajar lokko manuj habine habi singhason peye sob ragi Ashok, bodadi Ashok jodi dhormo Ashok oyegoi. Ditiyoto aro dhormogan jokke sinni bek projagunore soman guri meye doye gocche, hojpana di, facility di, ei dokke. Murubbigune adamor buro buri iben ekkan sigi paribai. Buddhor sikkegan, Buddho dhormogan jodi gecche gecche manotte oi, no lagibo BJP, no lagibo NMNF, no lagibo ZPM, no lagibo Congress, murubbi jokke oyot, aga jonomo punyo bodol murubbi oi parana oyot. Bek projagun olakke mo, senotte manye hi hi goron? Deva vassantu kalena sassa sampatti hetu sa. O debaboi, debotagune jor di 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 dan, don, het kitti dol odo amar. Phol phurosu odo, bade habare hebattong, gaj gajara boli das. Phito bhavatu lokassa, raja bhavatu dhammiko. Emon ekko dhammiko raja pedong, emon ekko gom leader pedong, bappoi jenne guri bek pogunore soman hoj pai, meye doi gore bekkuno bobissottan babi de. Ei, sedokke dharmik raja ami pedong, bappoi jenne guri bek posabanore meye doi gore, sedokke gurinei bek projagunore meye doi guribo. E manyo murubbi, sikkito mohol bujoi je adamot sokkor putte manuj, Buddhor ei hodagan monot ragiba. Dhormogan jaga dili, Bek dayokkun olakke public-kun mo dayok. Murubbigunor ei jinissan grohon gora poribo. Tar mane Buddhore hiju bujjoj tui, Buddhore hiju manotte ai, siyen ekkan jinis. Senotte mui hongotte olode Osoko dokke morami bodadi e dhoronor rakko manuj Buddho dorbar pele be ekkore norom moitri, hono okusol nei ar tattun. Aro bile omuk dhormo, somuk dhormo bile ei Bangla salam guri no pare de. Ekkore obaj gotte iguno dokke nei ar. Hoita bajilo de hijeni, battery dol loi parapang. Ei 1 ghontattun bej olo yo. Ja hok, helle aro sunibong o. Helle sunibong na no sunibong dhormo hoda? Helle dhormo hoda suniba ne no suniba? Suniba ne no suniba? Ejette helle dhormo desona sunibar ole jadi jadi gumuttun jagiba goi. Sulung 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 bhat raniba de milegun. Siyong raniba hoide. Atta bidiredi lungim boi, atta bidire lungim boi, atta bidiredi lungim boi, edokke guri. Jadi udiba ekko din, jadi baraniba, alei, amme amme, ei dege sobo dole haccho haccho no deba goi bej deri guri. Udiba tono, loge loge bhat radiba ton, udiba tuktak tuktak se, attai lungim boi, attai lungim boi, attai lungim boi. Jadi jodi lungi paro bidi oi, hi obo se? Dhormo hoda sunibe bade niribili guri oni. Mui do idu di ret no them, tin ret no them, helle siri, siyong ya jomede mui no. Gelle bojor boyo dhormo hoda suni no bo tumi. Bhante no elak. E bojor boyo bhante gile de ecche de. Muiyo olode ecche ekku ette ta helle siri jebodi. Dhormo hoda din mane suni loba. Mora bo rada bo seni din mane suno tumi. Seni suno na yo dorkar nei. Buddhor hodani moitri ore jukti torke gome gurinei buji pette sunibago. Bhagyoban ami Buddhist je Buddho dhormo sai no jeba. Eja ganiyo noi, 1 ghonta dhormo desona dinedi hi suniba tumi? O, senotte helle jadi ebagoi, atta bidire lungim boi, atta bidire lungim boi. Atta ete je bhat pat dongotte nei sibe. Se soi toi bhat dibo de, te ek pot dibo dole oye hi? Bhantere yo hi 10 pot rani de pore nai, te ek pot, te ek pot, te ek pot, aji nile sini loi he pore noi bo bhantere siyo. Ek pot rano, di pot rano, haman jadi odo heni. Mui attai lungim boi, attai lungim boi guri guri jebade. Te jadi ebagoi lokki guri te bari de ekkore dori age, obolok guri peba, peba, peba no guriba. Dhormo desona hode henga, henga, puba, puba hoile hoyto. Ja hulo. Juru guri te bari de dori age, obolok guri gun manile dokke gurinei. Jao, tomar bekkunor gyan jagok, progga jagok, dhormo chokku jagok. Buddho dhormo sarinei onyo dhormo no jeyo goi de. Buddho dhormo sari jebai na? Buddho dhormo sarinei onyo dhormo jebai na o? No jebai na. America hoileyo kuti kuti bosta thige tenga dine de Buddho dhormo lore, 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 lore dhormo hoda sunodon. Ar tun hon ketka muli ho hini de hotte. Hon hedor mulo tui, hon hedor bigun diye do. Ekkore Buddho dhormo sarinei onyo dhormot jai di aro ei sei no guriba. Toma bap, ma, gedi, gutti, atte, boronga jigune tomare dud habeyon, gua haje don, mut haje don. Buddho dhormo jonmo oneyo, Buddho dhormo oneyo mottun. Ar tui huttun jori porocchi? Eccho jori ekka het kesi oneyo uguredittun jori porocchi de nahi ekkore. Ma bap nei, tottun rokto nei, atte boronga nei, tui ekkore peret guri onyo dhormot jebe, peret guri onyo dhormot jebe. Bap ma soba sal mu ugure de para, bap ma soba sal ekkore ugure de para obode. Dhormo no boli de, obode no obo. Te tumi honodin kamona goccho? Tomattun je posaba agon, honodin kamona goccho? Mo puobo dangor ole boda diyokkoi, mo puobo dangor ole onyo dhormot jok, mui moleyo hingiri jok, dhormo yo guri no doi, kamona goccho na hona? Tumi mori gele mo puobo ekkore ringiyo no jok, dhormo yo guri no dok, ekkan siyo bo dan guri no dok, kamona goccho na hona tumi? Toma ma bappuneyo kamona no goron siyen. Jokke sigon elan dud dedon, daru habadon. Hi hoyonne? Mo puobo dangor obo, mo jibo dangor obo, lega pora janibo, geni obo. Bap ma hoda sunibo, sosuri hoda sunibo, lokki obo, gom jami ekko pebo, ba gom bo ekko pebo. Mui suge mori jem, mo puobo gorot, mo jibo gorot. Morile mo puoboi motte dhormo guri dibo, bhante soromon dagibo goi, mongol kamona, moitri bhabona guri dibo. Hamona goccho de na tumiyo? Ei tomar ma bappune hamona gocchon de. Tor hi mada ja uluk side no jani por de gocche aro dhormo jai, dhormo, dhormo jai, dhormo. He? Binas kale biporit buddhi bile ni hoide boi, hini di hone. Manuj de doja ele side no na dibile por degonne. Jindi doran age, belan age, por age, sindi jebar mone no hoi, bek jaga agede, side no na, duj maribar mone hoi di. E dhormo jai jande sigun side no hoi di, por degonne. Toma bappune bor no magonde, "O Bhogoban, mo pobo bile dhormo sari ne, Buddho dhormo sari, onyo dhormo sedo, mui morileyo bile ekkan siyong no goje do." Toma bap ma une bor bakko dina tomatte? No magibek do. Ai he tui dhormo sari jacchoi. He to bul manuj sippure para. Ma babor rokto suji ene je dud tene rokto mangso suge jai song poda paleyo. Se bap mar proti kritoggota no jagene to meye doye. Roktor atte bolongan je ekkan ja lage, senor proti to ekka yo kritoggota, nomrota, ekkan gratitude jage ne no jage to? Ar tui hedokke pu? Enne oba gora, hedokke pu tui? Ei se nijere nije babi seba tumi, ai he dhormo sari jeba. Mo pune pune hotale, Bhante. Bekkune ho dangor guri. Bhante, Buddho dhormo sarinei ami onyo dhormo no jebong. Buddho dhormo songho olode amar ekmatro soron. Buddho dhormo songhor soron bara onyo amar hono soron nei. Jedok bulon baji thebong, jedok bulon poranan age, jedok bulon nijettan age, sedok bulon Buddho dhormo loi bajibong, Buddho dhormo loi moribong. Ma bap, buro buri, bhikkhu sromon, siloban manuj sroddha guribong, meye doi guribong. Aro ekbar ecche ami Buddho dhormo songho soron lonei sotto guri Buddho sikke, Buddho dhormo sarinei ami onyo dhormot no jebong. Baba, mamar, aju, bebe dagi, gom puo, gom nadin onei oi Buddho dhormo loi bajibong, Buddho dhormo loi moribong, Buddho dhormo helenei onyo dhormo no jebong. Ei, itto ne hoi tomar proti moitri age, mo jagan tu puri dilung. Sadhu, sadhu.